kaũnti namba 15, na ĩla yĩsĩkĩĩe ta kaũnti ya Athaisũ, kaũnti ya Kitui. Onesmus Kyalo asyaĩtwe kuma mũsyĩnĩ wa ũkwati mũnini, vala ũsomeete masukulu kĩvathũkany'o kumana na ũkwati woo mũnini. Onesmus Kyalo nĩwasomeie sukulunĩ wa mũsingi wa Katumba mũvaka kĩlasi kya katatũ, vala ĩngĩ waendie sukulunĩ wa mũsingi wa Kathũngũ, vala wasomie mũvaka amina kĩlasi kya nyanya na avĩta, na athi sukulunĩ wa Kathũngĩ Mixed Secondary School na kwĩka nesa mũtianinĩ wake wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4. Onesmus Kyalo nĩwendetwe nĩ alimũ mũno kumana na ũneeni wake, vala wanengiwe kĩanda kya kũũngamĩa amanyĩw'a ala angĩ mũvaka amina kĩlasi kya Form 4. Vala nĩ ũmwe katĩ wa amanyĩw'a ala meekie nesa sukulunĩ ũũ wa Kathũngĩ. Onesmus Kyalo nĩwambĩĩisye kwĩmĩa ndoto yake ya ũtangaasi amina kĩlasi kya Form 4, vala waendie kĩmanyĩsyonĩ kya Jordan College kũũya mũsyĩnĩ wa Thika, vala weekĩie ngovia yake ya ũtangaasi na kwambĩĩsya kũthũkũmana na isese sya ũtangaasi ĩvo Kaũndi FM, Wĩkwatyo FM na Reuben FM, vala yu ũkũthũkũma na kĩsese kya Mũtongoi TV ta mũandĩki wa maũvoo kaũntinĩ ya Kitui. Ũsu nĩw'o mũũngamo wa ndongoi na ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kitui ũmĩlonĩ wa sua maileana na mũtalatala ũla ũnanenganwe nĩ seneta wa kaũnti ya Kitui wa kwendekethya kĩlĩo mbunge kyu kĩthĩa kĩ nthĩnĩ wa. Vala wingĩ wa ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba wĩthĩĩtwe wĩmũatĩĩa mĩtandaonĩ yake kumana na ũtw'ĩka wake wa kũtangaasa maũvoo, vala angĩ methĩĩtwe memũkathĩĩa na kwendeew'a nĩ kĩkamba kyake kya kĩthaisũ. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta aikwatĩanĩa na Akenya onthe kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri Day, na ĩla nĩyo sikũkũ yake ya mũthya e mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kuma osa ũtongoi wa nthĩ ĩno kwĩ mwaka wa 2013. Ene nthĩ kuma vaa kaũntinĩ ya Kitui nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o. Onesmus Kyalo nĩ ũmwe katĩ wa andĩki ma maũvoo ala maendee na kwĩana kwa mĩtũkĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.